ต่อปีนี้Aprangsin litum karbilo Charlie song hamran rupi pen ladak hamran press club asai hemlong nang kumri pen harang ke klambang pu kordin ham aprangsi akero pila lapan kadong priya kadong pini ni tum karbilo Charlie song hamran rupi pen labang so hamran press club asai hemlong ke bang pen lam the kanai po bang kala puson lo Amselam LP School hamran tan komiti ward number 1 ke parlo hamram Amselam LP School along kedam tang administrator sabang ke voluntary retirement home that pusi nilitum block office long pen birta long dam lo lapan halabang so voluntary retirement and that pen api kedam tang pai jek lo matela agos siklo jon pen patumi anabang ke school hem hap check pusi haladak rong arat lapan SMC presiden abang ngitum pan nang pacini lo la so putang ngitum ahok abirta kilong nai ko pan ngitum kedam tang Friday ni bang ngitum adimak long humri dam lo ahok lo ngitum ka humri dam ani sami school hem bang ke hap check lapan la so prang tarik pho abang ke teachers day lo hala so teachers day ni stame hap check lo lapan independent day ahul bang tame hap check lo pusi hadak rong arat tum penang pacini Lasila soput hani tum karbilo Charlie song pen bangke hadak dam chot bangke chokche pusi puthoni tum ladak chinthong block sai hemlong same dam lo ladak ni tum MIS la pen content fan si chitong dam lo alang ni tum fan la bangso puthak arjulo alang ni tum nange thandun bang na pulo alang li bangke VRS mate voluntary retirement home lo pusi nang thandun la so pen lalang ni tum retirement alang li retirement home pen api blog asor bangke admin ke prega teacher ki PG fan replace token lo lapen dipu pathayan lo pusi alang itu nang thanun same replace lo pusame dipu pena bang approve nai mate order paklang ni la so pena PC teacher atum bangke hadak dam thegi pulo pasi la solo ni tum kanai dum thunang ko bang la pulo non digital India lapen 5G akai hudan jong sila puson achiklo itum school kang hap nang hutsi lapuson ang deng kachi tong nang doko labang ke ningduk pigalam lo tum karbi to chale sang pan ningduk piglo lapen mangke kipuang tung bang lapulo jitu administrative long ke claim nang yetu education department kanglen pusil tum bang pudami alam tum sai ke claim kanglen a joine si ladak achiklo school ing hap nang koklo alang itum kanglen na join si usomar bangke rong ro jui nang kok la ciklo yon apa dat pinyan ke tarik na kep nang pleng la si la pusona bangke ke bang jilang apor bangke education na long bangke cetong jok lot nai pu bang sini tum bangke ninje gang tung ba chuniri gang tung ba pachini gang tung karbilang Thomas Council Education Department apa arni bangke pini damote puthot chirui bang thuthelo la solong bangke osomar kachali nangji pini kachali nangji pot bangke la soarni bangke apor bangke dam tanglo koan mahala subject la tum ka require ning ka kabar nangji bangke un elo pudam nang non la socheklo kijut malom haferli exam doko non tiara CBSE course pe system si wanjoi matsi sabsolar chalo masi haferli exam same non pi pola socheklo angbo pulo non haverli exam ki chengye por sa chiklo school bang kang hap thunang pulo te kwan si tumo so mardang paprang dunjima quality education kwa bang kwan si bang unji mahala bang ke hello pit pusin tum bang checharna la si la kapre ka department dan pangbar lo pulo te konane agriculture department lang komane chukumar lang bedat komane sericulture department lang komane administrator komane demonstrator bang bedat labang kan hok doji istama puan kan hok pijia bang awe di tum ke cara namake sedame education along bang yang si komane single teacher agum si inu ciklo jon dam de pote hala so somar kwan lo na hogi hala bang ke karbing langarat lapan ke heading rim da chini lo lasi tuning ri lo karbing Thomas Council yem Richard tok dia ke hayaphan Amselam LP school long bang ke un anake prapen teacher nangi toy seragi ba order ki piserak pen hadak akini kai poni teacher prap jin ben kapeyon da infan sini tumangke tuning rilo kasi non pinila ba ephongat press meet ke pha bang kai tum la ponsi lam the paklang kon chon